Sakantikon ia A·chikku koboron rimchaksoa, koborko parakatenggipa bimtumarang joljol koborrangko parakatna. South Garo Hills Badi Rongdongo Chitmang Chaiwat River Valley Project-ko CM oprake on·anga. Chitmang Chaiwat River Valley Project-ko a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangma 4 February 2024 salo oprake on·angaha. Ia project-ko South Garo Hills-ni nitobegipa Badi Rongdong biapo a·bachengata, jean buring bolgrimrangko ripinge jolni chu·gimik tangdoanina ja·ku de·ani ong·a. Ia project-ko dingtangmancha NABARD-ni Rural Infrastructure Development Fund-ni gita tangka paisarangko chamate tariangaha. Chitmang Chaiwat River Valley Project-na RIDF 26-ni gita changgni dake gong 1.77 crore tangka paisarangko chame 79.73 hectares a·arango tariaha, jean gamjinrangko ripinge aro songsalni namgnina a·dok sorkarini kam ka·ani ong·a. Ia project-ko a·bachengatani mongsonggipa miksonganiara manderangni a·ba cha·e galchipgimin a·arangko a·sal gnanggipa ong·atpiltaina kam ka·ani ong·a ine a·dokni skotong minister u·iatangaha. Ia project-ni ning·o RCC weir ba jokenggipa chiringko kasote chiko bariatna aro nangan somoio chiko ripinge ra·rike wate jakkalna man·na gita tariaha. Ia weir-ko meter 3 mang chue aro meter 15 bakroe tariaha, jeon million 3 liter chirangko chimonge game cha·giparangna aro chio janggi tanggipa jonturangko ripingna dakchakani ong·angen. Una agreba ia gitalgipa project-ko rikaniara jolo songdongenggipa manderangna kam ka·katatani ong·a. Jeon noktang ge 65-ni sak 397 manderang namgniko man·angen ineba PHE aro Soil and Conservation-ni Minister Marcuise Marak parakangaha. Southern Zone aham dolrang Baghmarao dakna nanggipa kamrangni bidingo CM-na chiti on·anga. South Garo Hills Baghmara jolo adita namdapna aro silroroatna nangenggipa kamrangko namjanapate Southern Zone A·chik Holistic Awakening Movement aham dolrang a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangmana memorandum-ko on·angaha. Skanggipao Baghmara songjinmao Captain Williamson Memorial Government College ge·sa kam·kam degree-ko pakwatenggipa skichakram ong·ani gimin Science aro Commerce poraiani a·bako ra·gachina aham dolrang mol·molangaha. South Garo Hills a·jao chu·onga gita poraiani cholrangko man·jae technical course-ko dakna man·jaenga. Science aro Commerce-ko a·jatango poraina man·jae bang·a namgipa chatro chatrirang gipin a·barango poraianiona sokenga aro gipin biaprangchi poraina tangka paisarangni gita chol ong·jae poraianiko dontongna nangenga ine aham dolrang parakangaha. Science aro Commerce-ko a·jatango ra·bagenchimode chatro chatrirangna medical, engineering, basic science, technology, accounting, banking aro gipin gadangrangko poraie man·tantana kamtangko seoke ra·na cholko on·angen ine aham dolrang parakangaha. Baghmara aro wilwilao donggipa manderangni kal·ani a·bao chu·onga gita cholrangko man·jaengani gimin a·jani chadamberangna cholko on·e tangdoatna football stadium-ko rikchina aham dol mol·molangaha. Songjinma namgipa poraichakram biaprang dongjani bidingoba janapate aham dolrang auditorium baksa library-ko ra·bachina janapjolangaha. Baghmara songjinma sima ari sepangjolo donggipa biap ong·e Nalsa a·song baksa namgipa bading chiwalani cholrangko songdongenggipa manderangna on·na aro dake cha·aniko nakatate jolni chu·gimik tangdoanina international market-ko rike on·chinaba mol·molangaha. National Highway 62 ramako dal·dapate tarie on·china aro Siju Baghmara gita re·gipa Daniel Dubiunil NH 51 Karongriona dakbagipa rama namsrangjahani gimin namdapate ta·rake tarichinaba aham dolrang chitio janapjolaha. Ia ramarango chirang skonge dongani aro namchigipa banarang ong·aniko nikna man·enga ine aham dolrang u·iataha. Ramarang nosto ong·anichi re·ruraenggipa manderangna neng·nikaniko on·engani gimin jako ra·enggipa department-ko ta·rake kam ka·china aham dolrang mol·molataha. Unbaksana tourism-ni a·bako namdapatna aro janggi tanganiko tangdoatna aham dolrang Baghmara songjinmako aro wilwilao donggipa songrangko nitoataniko kamko ka·china mol·molangaha. Iachi songre songbatgiparangkosan re·bana didataigija jatni daka rika bewal aro nitoanikoba mesokna chol ong·gen ine uamang aganangaha. Una agreba South Garo Hills-ni tourism-o chu·gimik tangdoanina 5 star hotel-koba tarie on·china aham dol mol·molangaha. Iasan ong·aigija a·jao Balpakram National Park, Chitmang A·bri aro Simsang chibimani nitoaniko name rakkina a·brirangko doe niani, songreani aro dongkamanirangko dakachina aham dolrang bon·kame mol·molangaha. Bangladeshona badingsrutna donenggipa 33,000 kg chinirangko rim·a. South Garo Hills a·jao 200 BN BSF sipairang aro police dolrangni dakrime am·sandinichi konta 24-ni gisepo Bangladesh a·songchina badingsrutna donenggipa 33,000 kg mang chinirangko sima ari joloniko rim·na man·aha. Ia chinirangko Rongara songni nok ge·sao dakkete danako kaketgipa koborrangko man·e am·sandianiko dake chu·sokna man·aha. Apsan dake Baghmara songjinma sepangjolo BSF-ni nirokenggipa dolrang truck bolsako rim·na man·aha ine koborna parakataha. Koborna parakatani gitade ia truck-o chinirangko salangenga ine uiataha. BSF dolrangni uamangko dongdikaton truck-ko salgipa aro gario gadogipagipa saksa andalgipa biapo a·damoni okataha ine parakataha. Rim·a man·gipa bosturangko nambate singsandina police dolrangna pakwatangaha. Lok Sabha election-o independent ong·e susagen, winter capital aro backlog-na kam ka·anggen Laben Marak. Re·baenggipa Lok Sabha election-o Tura parliamentary seat-na independent ba jagadel ong·e susana gita gitcham MCS Laben Ch Marak ku·rongrikna parakataha. Marak re·anggipa bilsio A·chik dolko dile winter capital aro job reservation policy-na okumo chake jingjengate dabianiko dakangaha. Ru·utgija somaini gisepan ua A·chik Conscious Holistically Integrated Krima dolko wate gitalgipa A·chik State People's Front, ASPF dolko bikote kamrangko ka·angna a·bachengataha. Lok Sabha election-o susana miksonganiko singon ua winter capital aro job reservation policy-ni bidingo NGO ong·e dabina bilongen neng·nikani ong·a ine janape politics-ni a·bao chu·sokgenchim ong·ode uamang rakbate dakgrikna bilakgipa ja·kurangko de·na kamrangko ka·angna man·gen ine Marak aganangaha. Uandake re·baenggipa election-o Marak darang party-o basegija aro nitigija jatni dabianirangko an·tangtangni gisiko done apsan ku·mong nangrime kamrangko ka·angna gita manderangko didiangaha. Jaborrangko sale galna gita 81 e-vehicles-rangko Garo Hills-ni gimik a·jarangna jengjalo sualanga. Swachh Bharat Mission Gramin-ni gita jaborrangko sale galna gita 81 e-vehicles ba battery-chi salaigipa garirangko Garo Hills-ni gimik a·jarangni man·a kragipa manderangna aro adita dolrangna jengjal Baljek Airport-o Assembly-ni Speaker Thomas Sangma aro PHE Minister Marcuise Marak 5 February 2024 salo suale on·angaha. Ia programo Kharkutta-ni MLA Rupert Momin, Salmanpara-ni MLA Ian Botham Sangma, PHE-ni Commissioner and Secretary, PHE-ni Chief Engineer, Swachh Bharat Mission Gramin-ni Director, West Garo Hills-ni DC aro adita dal·giparang dongpaipako ra·angaha. Ia Swachh Bharat Mission Gramin program-ara mamung sorkarini Ministry of Jal Shakti-ni ning·o kam ka·ani ong·a, jean songadamrango open defecation free, ODF ba bangbango jaborrangko galaniko name chimonge wilwilao rongtale rakkina ja·ku de·ani ong·a ine PHE Minister Marcuise Marak aganangaha. Ek Kadam Swachhata Hi Aur Katha bichongo pangchake man·a dipet biaprangko chu·gimik rongtale rakkina aro jaborrangko simsake galna man·a gita ia e-vehicles-rangko sualangaha. Ia garirang changsa battery chu·gimik charge ka·anichi kilometer 100 mang re·na man·gipa ong·a. Indake battery-ni garirangko jakkale wal·ko ong·atgija chalaina man·aniara namen kambegipa ong·angen aro Meghalaya a·dok ODF-ko 83.36 percent-ni gita chu·sokaha. Jean a·songni bilsianti 88.8 percent ong·rong bewalona sepangpilaha ine Marak aganangaha. South Garo Hills-ni sima ari anti dam-rangko kulie on·china saksa social activist CM-na chiti see mol·molata. South Garo Hills-ni sima ari jolrango bang·bate anti dam-rangko tarie on·china aro Baghmarani sima ari jolo Bangladesh baksa bading chiwalgrikaniko namdabatna gita Land Custom Station, LCS-ko name chalai on·china saksa social activist Granite M Sangma a·dokni skodong minister Pa Conrad K Sangmana chitiko see mol·molataha. Chitio janapatani gitade batanggimin bilsirango iani bidingo Director of Commerce and Industry Department-ko sorkari baksa iani bidingo nirokatchina mol·molaniko dakang man·ahaoba department-ni gita maming ja·ku de·e kam ka·aniko nikna gita man·kujaenganiko janapjolangaha. Da·ororo Bangladesh sima ari jolo BSF dolrang donggenchimoba niamgri guerangko badingani aro niamgri napdrae dingtang dingtang bosturangko badingsokanirangkoba nikna gita man·kuenga. Guerangkosan ong·aigija jila kaani bolrang, koila aro chinirangko badingsokanirangkoba nikna gita man·enga ineba janapataha. Ia niamgri badingsokanirangko ta·rake nirokate dontongatchina South Garo Hills-o songdoenggipa manderangni palo social activist Granite M Sangma a·dokni skodong minister-o mol·molaniko dakangaha. West Garo Hills mok songgitalo rikgipa chi chimongchakgipako name tarijani gimin APA dolrang RTI ka·doa. A·chik Progressive Approach APA Garobadha Regional Unit dolrang West Garo Hills-ni Smok Songgital songo rikgipa chi chimongchakgipako name tarigija donaha ine janapatako man·e a·damona 4 February 2024 salo re·ange nirokiaha. Ia kamrangni bidingo APA dolrang skanggipa RTI-ko ka·aha, jeon uamangna chu·onga gita aganchakaniko on·jaha ine koborna parakataha. Ia kamrangko uamang jegalangan baksana gital dake aro nambate taritaie on·china Junior Engineer aro SDO-na uiataha ine APA dolrang parakataha. Unbaksana RTI ka·anio uamangna nanggipa aganchakanirangko on·na man·jani gimin Public Information Officer-ni kosako matnangate department-ko mikrakatchina gita agane donaha ineba uiatangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.